ta ti hi ei hriet ka nuom a nih. Hi lai hi China ram a ni naw a. Ka la ṭawng ma ding a nih. Zuri tu hung kai naw ro. Nang zuri mi hung ti lawr kei. President kei Hmar pasalṭha ka nih. Silai chauin hnam an hmangai naw ti ei hriet ka nuom a nih. Voizanin ram hla taka inthawkin hi speech pek ding ka hung, tu khawm mi khap naw ro, a dawn pawl le tuin rawn naw ro. Ei naw an chu in fair fight ei ti. Tor, tor, tor. Chuleiin chun, chuonga mi khap ding chun dinga in hung ve, in hung fo, in hung fiel. Chuleiin chun ka thuhril ngai ro. Hi lei hin ram hruoitu zu dawn rak ai lei chu. Ban ngam ei tu voizan ka nuom a nih. Ram hruoitu zu dawn rak. Chuleiin chun la hril ka tih. La to ro. Ei hnam hi ei hmangai seng a nih. Ei invoi tlang le nih. Kei khawm dik tak chun chawl hi harsa taka ka hung lak ve nih. Chawl lak khawm harsa ka tiin ka ta ding khawm a nih. Chawl lak a harsa, voizana program hui hon ding. Annawleh ei chairman, Professor Doctor Infield tein, poisa iengzam a seng, mipui iengzam a seng, lam ringawt hin ram ropui tlung naw mei nih. Thutakin hril naw ni leiin, ka hung thutak ka hung. A poisa hung ka ni tiin mi hi ka nuom. Chuleiin chun, ei ram hi ei siem maw ti tu hnam mi siem pek a ta hi, hril la ka nuom a. I thangthar hai, voisun a inthawkin, kohrana ei mi ei, Hmar hnam ei mi kei tiu. Parbu hin, Hmar hnam um naw sien chu, EFCI le ICI hi um naw nih. Hmar hnam a um hmasa le kohran hi um a nih ti hi ei hriet ka nuom a nih. Kohran ei invoi angin, Hmar hnam invoi la, Hmar hnam invoi zan, piengthar inla ka nuom a nih. A tawpna taka dingin, Hmar hnam dam zing raw se, Jai Hind.